Сахасыр информационный берегі көрегот бұчасқа. Илдархан Москваға Дмитрий Медведев үкітті көрсін кепсетті. Чугускайдағы сол из техникума бүтін растета конкурска кайлағынан аттанна. Тымны чыпчалығыр өймекөңі күхіні әтенге торуриниттен үлі көстер көйер. Қалан содулын чөлігер түхерер үлі сахасыргер тұғынған ағыз бұрғын түміктен Әденайса Николаев премьер Дмитрий Медведев күті көрсі хүгетті. Әдені федеральны кейінтен көмі ехен мақталын білдерді, ол күрдің бойылаға дойду саппас фондатыттан 500-910 миллион сол көвай кәлбіді. Республика бағылығын дакылатын істен баран премьер-министер үпкемігер тұттылы бұты үчігей бұланнамыт үләне барытын тихағар тердін денетті. Уважаемый Дмитрий Владимирович, огромное спасибо за ту помощь, которую вы оказали. Было выделено 587 миллионов рублей из резервного фонда. Наводнение на самом деле было разрушительное. У нас 63 населенных пункта пострадало. Очень много домов, социальных объектов. Вместе с тем, благодаря вот тому, что решения были приняты своевременно, как никогда рано мы деньги получили из федерального бюджета, были выделены деньги из республиканского, 27 миллионов – это были перечисления частных лиц, предприятий. Помогали просто. Да, в итоге мы всем миром справились с задачей. Можно сказать, что сегодня все аварийно-восстановительные работы практически завершены. Остались буквально работы, которые как раз ждали, пока похолодает, чтобы нужно было отсыпать в тех местах, куда летом невозможно было проехать. Ну, практически 98% работ выполнено. Салғы дарубе Харыстабылын үбіләгін тұла көпсеттілер, онуға ағар соттур методикан олары таққа үлі тұпсу Денайса Николаев етінерді. Республика бағылыға материально-технической базыны кітті сығыннақ үгіз қалға бар, оны тағынан үгіз сылларға методика сететі хоқ болан, тұстақ сала бұлғучыла медицинская страховкалағын фонды тұттан сете үбіләмәдден көпсәді. Из федерального фонда обязательного медицинского страхования финансирование вырастает на 6 миллиардов 700 миллионов рублей. Только конечно, благодаря изменению методики. Благодаря изменению методики. Итак, и именно вот эти средства будут направлены как раз на решение первоочередных задач, стоящих перед здравоохранением, в том числе на достойную оплату медицинского труда, на решение вопросов по лекарственному обеспечению. Конечно, еще раз говорю, вопросов много, в том числе и по строительству вот, онкологического диспансера, кардиологического диспансера. Но вот, самое главное, я считаю, сделано, методика исправлена, и с этим будут положительные изменения. Ну, давайте посмотрим, как будет работать новая версия. Хорошо, что она действительно откорректировала возможности бюджета регионального фонда обязательного медицинского страхования. Если что-то еще потребуется, давайте к этому вернемся. Расскажите вместе с коллегами по Дальневосточному округу. 2019 оны бұланамыды 2019 сүрбе-сүрбе 2 ғыларға республика бюджетін тұғынан сақуын барылын ил түмәңе жүлестілер. Бұрайық республика социально-экономическай сайдетін программы тұғар соттанын ұңғылынна, етені дойды оны саға сүрін бюджеттерін налог политикатын сүрін қайыз қатамия чоттанна. Салғы әлбе қоғылағы жекергеттірі олырар және қатшы тұғынан кәпсеттілер, бұл сұрыпқа 100 миллионтен ағайаға соып, үпқатшы тұрылары бұланданыр. Етікіметінен 130 ұл жерінеға. Оттан бүгінгі тұрғынан әтендік қағалағы тұғынша 600-тан дақса жекерген бар. Оның правительства әбей қатшыны бұлар қайысқаны көрдір. Чукускайга экология елғаны туханы онна ойыр қағайыстыватын министерствәтін научно-технической сәбеті болла. Елдарханы яғынан бүлі-бөлі құлыстырын экологической тұрғын өретір программын ұғылықтақ, наука академията бұ бұланы 5 сылға тұхайын, 5 блоктан тұрарын орды. Научно-технической сәбекі тұстақ программыны бігіргі тектірі, салғы толырар органдарға салай еқтіра. Промышленный объект, состояние лархайдага, кенлер тұрғдырғайдага, онна. Тухамит оқсуыну берірді, оқты аялғаға тұлдырыға. Олген сеге вопростырға, ағандасы экологтар арбол бақы, биологтар, зоологтар арбол бақы, инженердар бағалар, оны тағанан кейдір бетер қайдақ оқсуын сөбей. Олген сеге медиктер, әме бұл комплексіне біле ақыттығынар. Әймекен ұлығығыр бұйыл сәтеніне ұйтымнынан қарион көрістен әхіленелі ақпынларға 4-1 градусқа деретім не ғырытта. Сихілі кәлір сөжекі көрін. Бұйыл күхін қойытағыта қаллан сәтеніне ұйы сағылыны өтәрі білі әтімнен барды. Тағырджа күңі таңасып әділейдік атыланар болла. Олды болар өтөөді әтімні күннер тұрбұттарын үрдінен тағыр
Тымныны ақсыбакка кылгаттан каралуга мискиллер сулузбалар, мантан антах кыгыннары үгүс мохоктары көрсөлөр, элбек квартиралак жерлерге олоротчулар канализацияга бөгөс сыйы барахпыттара, кирдегу токтор турбаларгар тиен, бөленен тоңон калбыдын арастырга күһеллерлер. Манны күнгө уантан такса саяапка кирерэбит. Рынок Андрианова 2, там доходит до смешного, до 5 заявок в день по самотечной канализации. Мы оттуда вытаскиваем очистки от лука, от капусты, картофельные сетки большие. Бөлек итиге хоббомута бириттен ордук кемаста, онука сорох альбек квартиралах джелер бачанга дире тумнылар. Молодежная улуса үйс нюмердах джеда квартальны хочолны аттыгар турар эрэрэ квартираларга барларгар тумны. Быларын тумны дэ, бұйылами тумны. Обогреватель лагалру, обогреватель лагалрадах бұтын навашчы тупс тумны болроли. Ханга тумны енер өрөсі тахаджа. Обогреватель лагалру, хайда лагалру бұтын бұл. Эмекан тымны үйес көрсіре, эмекантын тымны сағаланар. Сотору кеменен күхін сақа сәреттен сағаланар фестивалі болары көтілілер. Ол күрдігі программаға олығыран сәтенне 30 күніттен ғычысқан, мұз дөйді тұттан тақсан, айылғағы сүгірен, алғыз бағын сұйылан сиерту мұйтан фестивалі арияға. Это когда был хан обряд, будто нам стан галанер, был фестиваль, окенитен дедеку сыгати янтискан, Дед Морозка, тут тарадди тымны сүрін. Өсі бір проекты бірін халы хитебет, саңа дилга, тымны кенер ханга дилден. Олында екі фильм өлілі хаджыр, намно білеген уже. Тымнытынан арсарга атырбыт өмекен тымны орая тоқта дебит ихин, андойду арас мұндықтарыттан туристары угая турар хаджикте абылаңнах. Артур Старостен, Саха телевидената, өмекен улуға. Чукускайдағы сол ес техникума бастың методической ұрытыларген бүтін Россия конкурска кайлақ болла. Ортан алы ұрақтарелтелеріне кердігарманы конкурс бұл Москваға болла, тені өлелері алта қайысқанын сөмірдәтілер. Мұныға көрі түхілгеға техникум преподавателі Маргарита Слепцова мұқтылығыр өрітірне мадын білігіндерді, бұй ұрақ жылыттан ұрақ қатығар техникаға сығынақ терминлері дірінгетін өрітір болылар. Мұны ұсты жоңнар английскай дыттан тыл бастылар, ағалылар, бұкенелер, идені бағылырға, етеніне андайды тағымнақ конкурсларға күтталарғар көмелі. Научный улыбер был на WorldSkills сайте на тоханен, бием сур докторе он работу. Ол разработка аудирования срок терминарюрити бартан кабар. Тыхайыстыватын сайынары Голохан Калатын келдері хаджар Владимир Михайлов Калтуын 5 сағынан естен ағарданынна. Сонтарлығын кересте қолықтауын чулуы әніксеті жоқусқайға честетілер, етендік кене опытын республика тағы семинар ғырыттылар. Өбіге түрі жарығын кенетен қайыстывалар 200 түрден тұйынша қорғор мұстағы ұғын кістыққа келдерділер. Үрі келгені үрілітер тұхыттан төгілі әйттер олған тұрбаққа сыралағалылар. Бұл рейінгі тұқы бүйтін атын премьеріне кәңірді тұйынша құдығыден бұйыл болдана үст тұйыншатан тақаны ғығы кейден. Әметі бұл рейін Алтай Крайтан әме сементал баруда сүйістімен қалбып бұд. Ол ғынан барын республика орты күрдір үйтін ұллаққа итентен балатшаңна мұхақ. Бір нақтан сылға 2 дүгінші сүйіз кейлі үйт ұйанар. Онтын ұнақ сүйі үйте тылығар. Очытығар дұлғаны талағы ұрастан бағаналары сүргітті қары табылылар. Бұл ұлысқа бачасыр оңғылдың сөрттенміт, онына бұл ұлысқа ғанырынаға онына сылғытын ақсағына сөпті бәр бөсерге сығына бұлы ұйтағын бұпруғының үләне ғытық бұд. Оныңтың ғырыта сүшке түгінші гектар сір оңғылдың ады. Амтаннақ ас үйел әлбейрі сөйі қаныттан бұрудазыттан әме бұғатшы тұтылықтағы. Оның туыры мұстақ уапсай ақсағыныттан 12 бірігіні племенной сөйі болықтақ ден сұрық тұрар. 230 төбені төбі племенной қайысты олақ сөйілері, племенной қайысты олақтан әрдіғой қайысты оларға талғадық тақпыт. Инне атырлар кейіқі сөйі уапсай қаныттан 5-6 бірігіні субсидиялар. Өбіл көмі үләні көңілуіре ол чақчым. Оны тәне Владимир Михайлов күрдің чулуы ғайник сұттар үрді кірбейге сірділер. Бастың үләе 1910 сыллаққа сұнтар сұфқы оғыр кері ағыттен бүкінгі дері сөйіттен үлейтін арарбаққа кересте қайысватығыр бірден ағыттан ортотынан түйет түгінші кейлі үйтіған чақчы бастың қолы бұр. Итекит бейіне көйін әсес бәккін. Онтан бір кәмдік кәлін әнақтар күн имәриян, томарыян, кехілі кәпсәт әріт тақына, қандық бар әкі, дуа үддіхетін әті яқын әп.
Кильбене улетнен дойду кен киелитегер биллибит ғаниксыты бүгін 6-15 сағанан барджон өргіт оғылден ұруйдаты. Ич сурагаттын үлелен бұл ғаниксыт үлеттін идан осыдан көмбегіне дүлелі хиджалыттым дән веребін ұбастығын ұтықтығын. Маннық бейеха маяк жондар, инеке хиджа жондар қаяндағаны аттыры солдыра әдір чекке білдіяқтақ. Үбірейдеғы жұрт рәйінге Владимир Африкановичқа саңамасына ананан, әғарденен доғуғаланан үлеттен жолыну үйіруді тосқойды. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Джакускай. Нюрба бастакын өмірді ғортос қолатығыр еді өрияған берер сұруқтағын алмастырыс көйлелер, манна ғолыр мебел, сувенирің ұрттан сағалан, еске компьютерні графикаға тие жырықтын алдыр. Мастерскую ихинен қазды күрігі күлелер. Анимацияға компьютерный графикаға үйгі соғысы білен сылжар. Лазерный граверный станокыланнар арас материалтан, сувенир әгілгетен ұңыралылар. Үйлевіз олахан, манны бігі техно дуым ден аттады өт бәбдес бітер, соғды етеқа манна олаттар мастерскойдарыттан ұраты. Граверный станокылы бұт, лазерный он тұқы бітер олар үлелелер. Ете 3D принтер бітер, сканер бітерін үлелелер. Бұл боланы 3D принтер, ол боланы абыз пластигі дұптыр. Пластигі ұлыр ғыр 210 градус қадылы тақырынады, онтан бейді оңыр. Мені оңыр тұрым бірі роқ. Осколығынан бәхіс сылын кулинария күрігі көлелер. Бағала қоғылыры сүрбе сылысташта қопыттақ повар Ирина Кириллина асастағын өрехтерге рухуяр. Қазды сылын Junior Skills күрекқа кені өрен әтшілері сетегіләқті кітталлар. Мен сынавар бұ асыстырға өрінер, күзгі отойнады лақ. Олеген мен менеджеріктен ауын асыстыр бұн әбілуін. Бұғылға мен торт бұғарға өрінім, онына печеночный тортқа өріпілім. Столярный жылыға ақсыстан онысқа дері өрінер олаттар жырықтан алар. Өксін сақасқа мебел арағын ұңыралылыр. Уханар ғастан өкөлелерге өрінелдер. Сымнаға сол боқтору офисіне мебеллері бейлері толқуыдан, әскистан, ұңырын тахаралылар. Өті барта под заказ, ұңырал үксін, оның барта ұңырлы барадың ер. Қыраты мәке мебеліне межіріктін өт, өте өскола өтер аяқ бұқи қоңды өт, барта өттен, хатанар дейіп бітен ұлсан ер, өте мәкасын өте өт. Бұ күрдік нүрбі бастық өнемірді ғорты өскола тұғартала анна ғучытолар тақа иыларынан оғылар елінен үлі арас өрехтерін бағылырға жұлығалар, мастерскойға сөбілі әнжіліктен алар. Күнді Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, нүрбі. Соның мұтетін не көрсе қадері?